Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo hơi. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tui ta ƀuh lăm drôm hră kơ Ơi Adai čih brơi kơ ƀing ta, tơlơi rŭng răng, tơlơi ƀlŏng bơngơ̆t, tơlơi rơngot hning, laih anŭn pô anai blah pô adih, laih pô adih kơdŏng pô adih. Tui anŭn mơ̆n tui hăng ta hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam. Abih bang ƀing met wa ayŏng adơi hmâo ƀuh laih, gah tring Dak Lak ră anai, ƀiădah anŭn phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai, ƀing kơnuk kơna Yuan klin dŏ mă, dŏ hơduah sem pơdjai kơ adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta hmâo kơdŏng glaĭ, hmâo hrơi tơm brơi tơm dih, laih anŭn yua kơ kơnuk kơna cộng sản ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo kiăng pơdah brơi kơ ƀing ih sĭt mơ̆ ră anai. Tơdah ƀing ih laĭ hăng tơlơi pơhiăp tui anai tui adih, ƀu djơ̆ ôh tui hăng tơlơi pơhiăp kâo. Met wa ayŏng adơi, ƀing ih lăng bĕ video ră anai. Ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă sat kơ ƀing ta, ƀing kơnuk kơna cộng sản pơdjai kơ ƀing ta, met wa ayŏng adơi ah. Ƀu hmâo pơdơi hrơi, ƀu hmâo pơdơi mông. Ƀiădah ñu laĭ ta phản động, ñu laĭ ta khủng bố, ñu laĭ ta pơčŭt pơčao pơ čar tač rơngiao, kiăng kơdŏng glaĭ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, djơ̆ mơ̆ črăn ñu ngă anai met wa ayŏng adơi, ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu kiăng blah akŏ kơ ƀing ta, ñu kiăng mă krư̆ kơ ƀing ta, laih anŭn ñu pơhiăp sat kơ ƀing ta djŏp čar rơngiao. Hăng tŏ tui hrup anŭn mơ̆n, tui ta ƀuh ră anai, ih lăng bĕ ƀing công an mă ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Hơčô juă akŏ, hơčô juă kai, laih hơčô čao, laih anŭn hơčô taih hăng gai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tơlơi rơngot hning kâo ba nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu kơtưn ôh hăng tơlơi đaŏ, tơdah ta ƀu kơtưn ôh hăng tơlơi mă bruă, kĕ phĭ đĭ hơtai hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ƀuh laih hăng tơlơi tơnap tap kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ih rơbat đuaĭ bĕ mơ̆ng anih anŏk čar anŭn, laih anŭn brơi ƀing ih rơbat hyu, laih hăng tơlơi ră ruai ngă gơ̆ng jơlan prŏng hloh kơ abih bang. Laih mơ̆ng anai, ta hmâo mai, ta hmâo phôn, laih anŭn ta dưi ngă abih bang pơdah kơ kơnuk kơna cộng sản ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Thun pin dơ̆ng lĕ, ta đuaĭ pơ čar tač rơngiao, ta dŏ kret pơ čar tač rơngiao, ta đuaĭ pơ čar Việt Nam, dŏ kret pơ čar Việt Nam. Mơ̆ng anai ih ƀuh mơ̆ kơnuk kơna cộng sản ngă kơ ƀing ta lĕ. Kơnuk kơna cộng sản pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkŭt rơkăm. Laih anŭn tui anai ñu pơdah lĕ bĕ abih bang bruă kơ ƀing ta. Ñu tuh nao tơlơi soh kơ ƀing ta, yua kơ ƀing ta pơnah lui ƀing công an anŭn yơh, yua anŭn yơh ñu ngă kơ ƀing ta tui anai tui adih. Ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀu ka pơdjai kơ ƀing ñu. Anai jing tal blung ta pơdjai thâo lăng ƀing ñu. Ƀing ñu rơngot hă ƀôdah ƀu rơngot, ƀing ñu huĭ hă dah ƀu huĭ, ƀing Yuan ngă ta hiư̆m pă. Samơ̆ yua hơget ta ƀu kĕ phĭ đĭ hơtai. Tui hăng kâo ƀuh ƀiădah phung djuai ania ta anai hmâo pơyơr tơlơi hơdip kơ gơñu, brơi kơ ƀing ta kiăng thâo krăn Yuan klin ñu ngă sat kơ ƀing ta hiư̆m pă. Hăng Yuan klin ñu ngă pơdjai kơ ƀing ta hiư̆m pă. Ơ met wa ayŏng adơi, ih lăng bĕ hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Abih bang ta ƀu hmâo ôh, ta jing ñu kơnung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta dŏ lăm Central Highland of Vietnam. Ƀu djơ̆ anih anŏk anŭn anih hmua lŏn đang kơ kơnuk kơna cộng sản ôh. Mơ̆ng anai kơnuk kơna cộng sản pơdjai kơ ƀing ta. Laih anŭn khuač tai boh kơ ƀing ta, pơdjai ƀing ta črŏ jrao, laih anŭn yua rơdêh klă, laih anŭn yua phao dŭ phao dơ̆ng pơnah kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, ta đuaĭ amăng glai klô ñu kiaŏ tui ƀing ta amăng glai klô, ta đuaĭ nao pơ hmua ñu kiaŏ tui ta nao pơ hmua. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ta ƀuh ră anai lĕ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo hơi. Pơ hiư̆m pă pran jua ta, pran jua ta khăp mơ̆ hă kơ kơnuk kơna cộng sản hă? Yua hơget ta ƀu thâo hluh? Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Tơdah ƀing ih thâo rơđah laih hăng tơlơi kâo pơhiăp, brơi ƀing ta kơtưn bĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ta thâo pơgop sĭt nik mơ̆n ta kơdŏng glaĭ kơnuk kơna Yuan ñu mơak biă sĕt. Tơdah ta klah kơnung pha djuai sĭt nik mơ̆n ta djai. Tui anŭn tui kâo ƀuh lăm tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta ră anai, hăng tơlơi mă bruă kơ ƀing ta ră anai, tui hăng ƀing pô nao pơyơr pran jua, jing ñu hăng tơlơi kĕ phĭ đĭ hơtai kơ ñu kâo bơni biă mă. Yua kơ tơlơi anŭn yơh, samơ̆ brơi kơ ƀing ta dŏ pơ čar tač rơngiao, brơi kơ ƀing ta dŏ jĕ adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta thâo khăp. Ƀiădah hăng tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hăng tơlơi hơkrŭ tơlơi đaŏ đôč ôh met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng tơlơi blah ngă, wơ̆t hăng tơlơi đaŏ, ta nao hrŏm hơbĭt. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Kơnuk kơna cộng sản ăt nao hăng tơlơi đaŏ mơ̆n. Kơnuk kơna cộng sản ăt nao hăng tơlơi phao kơtuang ñu pơdjai kơ ƀing ta. Rih mlam, rih hrơi, ƀu hmâo pô hlơi thâo ôh. Ƀing ta nao pơ UN, UN ăt dŏ ngă tơnap kơ ƀing ta. Ta nao pơ Mi Prăng, Mi Prăng ăt dŏ ngă tơnap kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Rơnŭk đưm ñu či tơgŭ laih. Bơ rơnŭk hơnai ăt tui tơgŭ mơ̆n pơ anăp adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo hơi. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Sa hrơi, đah bơnai đah rơkơi. Laih anŭn tơgơi ƀôh ăt tơgŭ abih bang ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai ta pơhrăm bĕ tơlơi khăp tơlơi pap. Ta pơhrăm bĕ tơlơi gir run. Ta pơhrăm bĕ tơlơi kĕ phĭ đĭ hơtai. Yua hơget Yuan pơdjai ta, yua hơget ta ƀu dưi ngă glaĭ kơ ƀing ñu. Yua hơget Yuan prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, prai čư̆ ia, mơnih hmua, hla đang kơ ƀing ta. Yua hơget ta ƀu khĭn kơdŏng glaĭ hăng tơlơi ƀing ñu ngă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kâo, lăm tơlơi hơdip ƀing ih. Ră anai, ta kiaŏ tui Ơi Adai. Yua tơlơi boh pơhiăp Ơi Adai ta ƀu khĭn ngă glaĭ kơ ôh, kơ ƀing ñu. Yua kơ boh pơhiăp Ơi Adai, ta dŏ pơđôp nanao, đôp nanao. Djơ̆ mơ̆, hăng tơlơi anŭn ta či mă glaĭ lŏn čar ta đôč đač. Ơ met wa ayŏng adơi. Hloh hloh ta mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta, ta tuh bah drah hŏk, ta pioh tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ƀing pơn gah tơring Dak Lak ră anai. Ñu gir run, biă dah mơ̆ng anŭn hmâo Jrai hmâo Rơđê, wơ̆t hăng tơlơi hơdip kơ gơ̆. Laih anŭn kiăng mă bruă, kiăng pơdah đĭ, hăng đŏp čar kơwar, kiăng thâo hluh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai ƀu tŭ ư kơ kơnuk kơna cộng sản ngă sat kơ ƀing ta, taih čăm kơ ƀing ta, pĕng hnua kơ ƀing ta, krư̆ kơđăl kơ ƀing ta, djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tơdah ih hmư̆ laih tơlơi pơhiăp kâo, brơi ƀing ih gir run, brơi ƀing ih mă bruă tŏ tui, hăng bruă nao pơ anăp adih, kiăng thâo krăn ană ƀôn sang kơ ƀing ta khăp sĭt kơ phung ju đaŏ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng ƀing phung ju đaŏ kơ ƀing ta khăp sĭt ƀing hăng krŭ, laih anŭn khăp sĭt kơ ană plơi pla kơ ƀing ta, laih anŭn khăp kơ Ơi Adai ta yom hloh kơ abih bang. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơpơr ră anai, brơi ƀing ih, laih anŭn lăng kơñăm glaĭ, hơget ƀing ih, biă dah ƀing ih Jrai hă ƀing ih Yuan. Biă dah tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih mă bruă cán bộ, mă bruă nhà làng, mă bruă công an, police, pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh. Samơ̆ brơi ƀing ih răng. Yua dah mông anai ih ƀuh laih. Biă dah anŭn ƀing đaŏ ñu kăn ƀu đăm eng lĕ. Ƀing hơkrŭ ñu kăn ƀu đăm eng lĕ. Yua kơ kơtang ƀing kơnuk kơna cộng sản yang sat ñu ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kâo, tơlơi hơdip kơ ƀing ih ră anai. Tơlơi djai brŭ kơ ƀing ta, ta ƀu thâo hrơi pă ta či djai. Samơ̆ ta gir run, abih pran jua kơ ƀing ta, yua ta kơdŏng glaĭ tơlơi sat ƀai. Tui anŭn mơ̆n ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă kơ ƀing ta ră anai. Ƀu djơ̆ ngă tơlơi hiam brơi kơ ƀing ta ôh, ñu klĕ. Laih anŭn kơ abih bang dram gơnam kơ ta hmâo, laih ñu pơdjai kơ ƀing ta mă tơlơi kut kơm. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ta gir run, laih anŭn ta kơdŏng glaĭ tơlơi sat ƀai anŭn, ta kiăng mă tơlơi hiam. Tui anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai ră anai, djăp anih anŏk kơ ƀing ta, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiaŏ tui čar ta ñu ta đaŏ kơ Ơi Adai. Tơlơi hiam klă, samơ̆ ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu pơdjai kơ ƀing ta. Lu črăn, lu mơta, lu mă tơlơi kut kơm. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah ah. Anai, ơ ƀing met wa ayŏng adơi gah čar Mi, ơ met wa ayŏng adơi gah čar Canada, ơ met wa ayŏng adơi gah čar Finland, wơ̆t hăng čar Thái, wơ̆t hăng čar Kur. Brơi ƀing ta thâo hluh, gum gôp, laih anŭn nao hơră jơlan, laih bruă kơ ƀing ta kiăng khŏm giŏng. Laih hăng tui anŭn mơ̆n, lu mơnuih lĕ rơbat hăng tơlơi đaŏ, samơ̆ hăng tơlơi đaŏ ta khŏm gir mơ̆n, iâu laĭ kơ Ơi Adai kơtang, laih abih bang bruă pơ anăp adih ta či tơlơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ta pơyơr tơlơi hơdip kơ ƀing ta, brơi kơ ană ƀôn sang sa hrơi tơdơi, kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta hmâo wơr. Tui hrup anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta iâu laĭ, brơi ƀing ta sŭ tơña khăp tơdruă, laih mơnơ̆ng hơget ta dưi djru kơ ƀing ñu, laih anŭn brơi ta pơyơr pran jua kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Abih bang tơlơi hơdip kơ kâo ră anai wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Djơ̆ ta hil kơnuk kơna cộng sản, yua dah kơnuk kơna cộng sản pơdjai ta lu thŭn lu blan, lu kơ ană mơnuih laih. Samơ̆ mông anai ta ƀu đăm eng ôh met wa ayŏng adơi. Ta dưi pơdah hăng tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă kơ ƀing ta djăp rĭm hrơi rĭm mông. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih thâo hluh laih. Mông anai ta hmâo Twitter, ta hmâo Facebook, ta hmâo YouTube, ta hmâo djăp mơta ră anai ta dưi yua phone. Tơdah ƀing ta thâo hluh, laih anŭn brơi ƀing ta thâo post đĭ kơnuk kơna cộng sản ngă sat kơ ƀing ta. Samơ̆ yua hơget ta ƀu dưi post, yua hơget ƀing ñu dưi post kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang bruă ră anai, hăng gir run, pơ anăp adih, ta či ƀuh hăng tơlơi rơngai, tơlơi mơak, tơlơi hiam klă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ta gir run, Ơi Adai ñu ƀu lui raih kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng čar ta jơngiao ñu ăt ƀu lui raih lĕ kơ ƀing ta. Tơdah ta dŏ hơdip nanao lăm kai tơngan kơnuk kơna cộng sản. Tơdah ta dŏ hơdip nao, huĭ nanao, ƀôn nanao, ta ƀu pơdah ôh kơnuk kơna cộng sản ngă sat kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi anŭn lĕ, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Brơi ƀing ta gir run, brơi ƀing ta pơhiăp đĭ, brơi ƀing ta pơhiăp anŏ tơlơi ta ƀu tŭ ư kơ kơnuk kơna cộng sản, brơi ƀing djăp čar ñu thâo ƀuh. Tui anŭn mơ̆n hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta kiăng thâo krăn. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Jing ñu pơ anăp adih, laih tơlơi blah tal klâo ñu či tơbiă laih met wa ayŏng adơi hŏ. Brơi ƀing ih kơnang čang rơmang kơ Ơi Adai brơi kơ tuh tơlơi mơyun kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Mông anai hrup anŭn met wa ayŏng adơi hăng tơlơi pơhiăp kâo, kâo brơi, kâo hơ̆k mơak hăng anăn Ơi Adai kiăng rơkâo tơdŏng hrŏm hơbĭt abih bang ƀing met wa ayŏng adơi kâo. Laih tui anŭn mơ̆n kâo hơ̆k mơak kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆ hăng tŭm tơlơi kâo pơhiăp. Laih bơni lu met wa ayŏng adơi, laih anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng tlam anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih rơkâo pơjưh tŭm anŭn.